いちこです。今日は2022年5月29日日曜日です。高松の天気は朝から晴れですっきりしています。午後6時前の温度は27度をスマホで表示しています。動画は昨日28日土曜日に讃岐市志度まで走った道程の続きで高松自動車道高架下を東方面に向かって走っています。前田西町から前田東町を通って三木町へと走ってきました。まだまだ志度方面は遠いです。読み上げは前田です。いつものようにウィキペディアの記事からです。誤読があるかもしれませんがお許しください。どうぞ。前田、高松市。出典フリー百科事典、ウィキペディアより。前田は、高松市東部にある一地区で、高松市役所前田首長所の管内。前田東町、前田西町、亀田町の3町からなる。かつては、全域が北郡前田村として存在し、1956年、昭和31年9月30日に高松市に編入された。地理。地区は高松市東部に位置し、北郡三木町と境界を接する南北に長い地区である。人口は2010年時点で4630人、男2231人、女2399人、世帯数は1981世帯で、2010年現在減少傾向にある。面積は 6.11 平方キロメートルと高松市の地区の中では平均的であるが、人口密度は1平方キロメートルあたり 747.63人と高松市の平均よりも低い。地区内は全体を通して他の広がる田園地帯であり、山村上に民家が点在している。高松市中心部までは約8キロであるが、琴電西前田駅や高田駅を中心にベッドタウンとしての性格もある。地形。全域が高松平野の一部であるが、地区の北側には標高 280.1 メートルの前田山、そこから北東に向かって100メートルから200メートル級の山が連続しており、高松平野はここで終了する。地区の中心に波心川、西端に吉田川が流れ、北西部付近で吉田川が新川に合流している。山、前田山、280.1 メートル。川、新川、吉田川。湖沼、北原池、学池、蹄池、皿池、昭和池、横谷池、中池、五分ヶ池、谷道池。以下一部省略いたします。高松市前田首長所管内。前田東町、前田西町、亀田町。以下一部省略いたします。教育。地区内の小学校は市立前田小学校が存在し、中学校は存在しない。小学校区は前田小学校が地区のほぼ全域を校区としているが、地区北部の夕日が丘団地は地区外の古高松南小学校の校区である。中学校区は前田小学校の校区が川添地区にある私立共和中学校の校区であり、古高松南小学校の校区は古高松中学校の校区となっている。三木町側ではあるが、東地区との境界付近には香川大学医学部、旧香川医科大学とその付属病院が存在している。以下一部省略いたします。行政。この地区の行政サービスの中心としては、高松市前田首長所があり、各種住民サービスに対応している。また、そこは公民館も兼ねていて、前田コミュニティセンターとして、地域交流障害学習の中心となっている。以上で、読み上げは終了いたします。
me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. はい、これで終了いたします。ありがとうございました。皆様に幸多からんことをお祈りして